बघा हा जो सॉलिड अँगल जो कॉन्सेप्ट आहे, हिअर व्हॉट वी विल डील इज, एक एरिया आहे A2, okay, and then next area will be A1. How much amount of heat is been received at an angle, that angle will be called as what guys, बोला solid angle आहे. अँगलचं युनिट रेडियन आहे 2 डायमेन्शनसाठी. 3 डायमेन्शनसाठी दॅट विल बिकम व्हॉट गाईज, स्टे रेडियन. अँड दॅट आय हॅव रिटन, कन्सिडर ए सरफेस एरिया A2 आणि डिफरन्शियल एरिया मीन स्मॉल एरिया DA1 कन्सिडर करा. सरफेस A2 इमिट करणार आहे रेडिएशन इन फॉर्म ऑफ विच सरफेस, बघा हा कोनिकल आहे, राईट, कोनिकल शेपमध्ये आहे. Hence by connecting all the points of A2 to DA1, the angle which is been produced, that angle will be called as the solid angle. Okay, it is given by DA1 upon R चा square. R म्हणजे distance between area A2 and DA1. Okay, so this concept will require in shape factor. One numerical of shape factor is fixed. थोड़ा logical actually. Okay. It's not formula based, it's totally logic based. That is dependent upon which angle, solid angle. ठीक है, solid angle तो पता चला. But out of that, out of this solid angle बघा, one ray will be such that it will be maximum ना. हाँ, म्हणजे एक रे असं राहणार आहे स्टुडंट्स, that will absorb, this surface will absorb maximum energy, right? That will be called as what, dear students? That will be called as the intensity of radiation. Intensity is defined as the rate of energy leaving the surface in a given direction per unit what? टोटल अँगल का आहे d ओमेगा आहे. बट मी जर समजा एक रे कन्सिडर केलं स्टुडंट्स, इफ आय विल कन्सिडर वन रे, दॅट विल बी युअर DE. E म्हणजे इमिसिव्हिटी, D म्हणजे डेरिव्हेटिव्ह ऑफ दॅट इमिसिव्हिटी, DE डेरिव्हेटिव्ह म्हणजे स्मॉलेस्ट पार्ट. सो हा जो एक रे जो चाललाय स्टुडंट्स, इंटेन्सिटी ऑफ रेडिएशन, इट विल हॅव सर्टन एनर्जी, दॅट विल बी वॉट रे, DE. बरोबर शेकाने. सो I इक्वल टू DE अपॉन D ओमेगा. E म्हणजे एनर्जी, एनर्जीचा युनिट काय, वॅट, वॅट आहे ना. आणि ओमेगा सॉलिड अँगलचं युनिट काय, स्टे रेडियन. सो इफ इन न्यूमरिकल यू हॅव वॅट पर स्टे रेडियन, इट इज नथिंग बट I मीन्स काय स्टुडंट्स, इंटेन्सिटी ऑफ रेडिएशन. हे बघा नाव भरपूर आहे, इंटेन्सिटी ऑफ रेडिएशन, हाय पिच ऑफ रेडिएशन. डोंट गेट कन्फ्युज्ड विथ इट. यू हॅव टू ओनली रिमेंबर व्हॉट गाईज, युनिट. युनिट लक्षात ठेवा. गे वॅट अपॉन स्टे रेडियन म्हणजेच काय, इंटेन्सिटी. आणि हा जो इंटेन्सिटी, इट विल बी मॅक्सिमम वेअर ऑन दी नॉर्मल डायरेक्शन. नॉर्मल म्हणजे 90 डिग्री परपेंडिक्युलर. सो दॅट I विल बिकम काय गाईज, IN. कळालं का, नाही कळालं, बघा लक्ष द्या. हा एक एरिया आहे, करेक्ट आहे. हा एक सॉलिड अँगल A2 आहे. ही इज रिसिव्हिंग दी एनर्जी, राईट. फॉर एक्झाम्पल आता दिस A1 इज गिविंग, सॉरी DA1 ना, DA1 कन्सिडर करू, डिफरन्शियल एरिया कन्सिडर करू. ओके, सो नाव याचा टेम्परेचर फॉर एक्झाम्पल 300 डिग्री आहे अँड दिस टेम्परेचर इज 50 डिग्री. सो दिस इज रिसिविंग नो. हाँ, सो ये हो गया आपका I. दिस इज I गाइज. I म्हणजे इंटेन्सिटी. मॅक्सिमम विल बी वेअर, नॉर्मल, that will be IN. So I and IN चा जो अँगल आहे, that angle will be called as a beta. बीटा म्हणजे काय, अँगल बिटवीन इंटेन्सिटी ऑफ रेडिएशन टू द नॉर्मल इंटेन्सिटी ऑफ रेडिएशन. हे बघा सॉलिड अँगल म्हणजे टोटल कॉन्सेप्ट आहे. इंटेन्सिटी ऑफ रेडिएशन म्हणजे वन रे दॅट इज बीन पास्ड अँड फ्रॉम द मॅक्झिमम दॅट अँगल विल बी बीटा. So intensity of radiation is directly proportional to cosine angle म्हणजे IN equal to I cos beta. म्हणजे explain Lambert's cosine law. 4 marks साठी write down this. But if it is for 6 marks guys, you have to write down the definition of intensity of radiation. Students काय करतात की 6 marks साठी पण only they write only this much. No, for 6 marks you have to explain them कि man what is I, what is intensity of radiation. Expectation खूप आहे SPP ला. So IN will be equals to काय, I cos beta, and the surface which is obeying this law is called as diffused surface. म्हणजेच काय रे, any surface which has IN equal to I cos beta, that surface is diffuse surface. Question can be like this, explain diffused surface. काय लिहिणार मग 6 marks साठी. Intensity of radiation लिहा, Lambert's cosine law you write down and just write down a statement, the surface which obeys Lambert's cosine law is called as diffuse surface. So you should be very well versed with this definition. Question can be asked in any way, in any manner कि भाई diffuse surface explain करा. तर त्याचा अर्थ काय आहे, that is nothing but the Lambert cosine law itself it is. Okay, and then students
in next lecture, this will be the most important of all, that would be shape factor. Total logical lecture it would be, okay, and you have to be present. कारण काय बघा, we had studied solid angle, intensity of radiation, that application we have to use in this shape factor, and there are numericals, there are PYQs related to this that we are going to solve tomorrow shape factor मध्ये. Okay, so हे लिहिले ना तुम्ही I वगैरे. Okay, so for today we'll stop here guys. Tomorrow also same time we'll start with the type 1 sorry, shape factor. Thank you so much guys.